Raws li tus txiv hlob ntawm no nws muab tham los rau kuv ces nws hais li no: Puag thaum xyoo 1960, lub sij hawm ntawd kuv tab tom tiav hluas kiag, kuv niam kuv txiv peb nyob rau yav xeev na. Thaum ntawd ces yus txawm npaj yuav yuav poj niam lawm. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd peb mas, peb cov tub cov ntxhais, nws txoj kev lom zem thiab lub koob lub npe nrov nrov txawv cov hluas xab maim tam sim no. Cov hluas niam no mas xuam ntau ces yog cov uas kawm ntawv keej lossis muaj tswv yim laj lim plab plaws zoo, hu nkauj ub no zoo, ces lub koob lub npe nrov nrov na. Tab sis peb cov laus phaum puag xab maim thaum ntawd na, tus ntxhais twg yog zoo nkauj thiab txawj kwv txhiaj lossis nquag nquag tas zog na, mas cov neeg cav cav kawg li lauj. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv tab tom tiav hluas nraug na, kuv kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug tsawv thiab os thaum ntawd na. Ces nyob rau kuv lub siab ces kuv txawm xav hais tias, ua ntej kuv yuav yuav poj niam ntawm no, kuv yuav tsum xwb nug seb puas tau ib tug ntxhais twg uas yog ib tug ntxhais zoo nkauj, muaj koob muaj npe nrov ncha lug. Ces kuv txawm pheej nug na, ces lawv txawm tham qhia kuv hais tias, yog koj yuav nrhiav hluas nkauj zoo li ko mas, seb koj puas nquag xwb mas. Muaj ib tug ntxhais nyob deb tsawv lawm. Ob, lawv qhuas kawg na tus ntxhais ntawd na. Neeg loj siab ntshua muab cag zoo zoo nkauj kawg. Tus neeg kuj ho yog ib tug neeg uas tiaj tiaj lim thiab nquag nquag ua hauj lwm nrawm nrawm kawg li, mas cov neeg qhuas kawg li os. Lawv txawm tham li no qhia kuv, ces kuv txawm tias, Au, nyob qhov twg no? Lawv txawm tias, Au, deb tsawv lawm, puag pas dej ntsuab lawm. Kuv txawm xav zoj, Ab, deb npaum li cas los mus kom txog li na, mus kom pom seb zoo li cas. Lawv kam cav cav diam no na. Ces noj peb caug xyoo 1960 ntawd ces kuv thiaj li yaum kuv ib tug nyuag phooj ywg los ib tug npawg, nws lub npe hu ua Vas Muas. Vas thiab kuv wb mas yog ib phaum neeg tiav hluas ib yam nkaus. Vas kuj yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag thiab os, ces nws yeej muaj ntsis xaiv tham hluas nkauj tsawm tsawv thiab. Ces kuv txawm yaum nws kom nws no nrog kuv tuaj no na. Ces nws los nws kuj hais tias, Ab, koj yaum lawm ces mus los mus xwb tiag, yog lawv cav npaum li ko, wb mus pom seb zoo nkauj npaum li cas. Ces wb ob nyuag kwv tij ces wb txawm sib yaum ces wb txawm tuaj mus na. Wb yeej tuaj mus ko taw xwb ib hnub lawm, tsaus ntuj kiag thiaj li tuaj txog lub zos ntawd. Wb tuaj ces wb ntim ib leeg ib pob mov su. Ces thaum wb tuaj txog ntawd ces ob tsaus ntuj lawm lauj. Ces wb ho tsis muaj neeg paub uas nyob rau lub zos ntawd li na. Hnov lawv cav cav tus ntxhais ntawd es cia li maub tuaj mus kom txog tso, tuaj pom seb zoo li cas, puas nyiam los tsis nyiam no xwb os. Ces wb txawm mus pw rau ntawm lawv ib daim teb. Daim teb ntawd mas yog ib daim teb yeeb thiab. Lub niag caij ntawd ces yeej no no thiab, muaj ib co teb yeeb mas lawv tab tom hlais thiab na, ho ib co lawv ua lig mas tab tom ua hauv nab cuag dab tsi lauj. Ces wb txawm los pw qhov ntawd tso, tag kis wb mam li mus. Hmo ntawd mas no kawg lauj, wb sau lawv cov niag taws coj los cuam tib tsag hauv lawv lub niag tsev teb. Zoo rau qhov lawv lub tsev teb ntawd lawv xov zoo zoo thiab na, ntshe teb chaws no no thiab ces cua hlob hlob ces lawv txawm xov kom cua txhob raug cov neeg nyob hauv tsev thiab. Ces wb los cuam taws ces ib leeg pw ib sab ntug cub. Tag kis kaj ntug ces wb npaj noj tshais tag nrho ces wb txawm ncaj qha tuaj rau ntawm lawv lub zos na. Wb tuaj txog lig tsawv lauj, lub hnub twb tshwm siab tsawv lawm, ces cov ntxhais twb tuaj nyob ntawm tshav pob du lug lauj. Twb muaj ob peb tug Hmoob lawm thiab ntag, ces yeej hnov suab kwv txhiaj nta vos cuag dab tsi lawm ntag na. Ces wb kuj tsis kam tawm plaws los, wb xav pom seb tus ntxhais lawv cav cav ntawd yog tus twg tso, wb mam li los mus nrog pov pob Wb txawm los nkaum ntawm ntug fab. Lawv lub niag tshav pob mas lawv nyuam qhuav mus muab luaj fu tag du lug xwb os, ces yeej hav fab nyob ti ti ntug, ti ti tshav pob na. Wb txawm los mus nkaum ntawm ib co nyuag nroj ces wb txawm tsom saib, o, muaj ib pab ntxhais xya yim leej lawm, loj sib luag zwb zos lawm, tej tus qis zog tej tus me me xwb. Koj tuaj deb tsawv tom no ntsia mas, ub, zoo nkaus li cas zoo nkauj sib xws li thiab na. Wb tsom tsom ces, o, tsis paub li lauj, xyov Nkauj Lig yog tus twg na. Tab tom muaj ib co niag me nyuam yaus tuaj mus ua si los txog ntawd, kuv txawm nug cov niag me nyuam ntawd hais tias, cov kwv, nej cov ntxhais ntawm lub tshav pob ntawm no es tus uas lawv hu ua Nkauj Lig no yog tus twg? Ces nws txawm muab wb ntsia ntsia ces nws txawm hais tias, tod ne, Nkauj Lig twb yog tus ntawd ne. Thaum ntawd mas muaj ib tug Hmoob twb nrog nws pov pob lawm os. Ces nws txawm hais li ntawd. Kuv tias, o, puas yog tus uas muaj ib tug Hmoob pov pov pob nrog mas? Nws txawm tias, yog kawg mas, Nkauj Lig yog tus ntawd os. Thaum no paub kiag Nkauj Lig lawm na, ces kuv txawm hais rau kuv niag npawg Vas hais tias, Vas, Nkauj Lig yog tus ntawd lawm, thiab cov hluas nkauj muaj peb plaub tug loj sib luag zos, tuaj tom no ntsia zoo nkauj ib yam nkaus xwb. Yog li wb nkag kiag mus thab pov pob nrog Nkauj Lig. Kuv hais li no na, thaum yuav tuaj tom tsev tuaj mas kuv yeej hnov Nkauj Lig lub koob lub npe nrov nrov lawm, ces cuv pab xoom kuv xav tuaj saib nws xwb ntag os. Tuaj yog kuv nyiam thiab yog nws nyiam kuv na, mas tej zaum kuv yuav na. Tab sis yog wb mus na nws tsis nyiam kuv, es yog nws nyiam koj no ces thaum ntawd wb mam tham rau koj yom. Yog nws nyiam kuv no ces koj pab thiab tham nws rau kuv, thiab mam saib saib cov hluas nkauj nyob ntawd tus twg yus nyiam ces tham ib tug rau koj. Kuv niag npawg txawm tias, tau kawg mas tsis ua cas li os. Koj twb cuv pab xoom tuaj saib nws lawm ces cia koj tham nws ua ntej mas. Yog nws ho tsis nyiam koj no los kuv mam ho tham, tab sis wb tuaj ua ke li no lawm ces hais ncaj lauj. Yog nws tsis nyiam koj lawm ces kuv los xyov kuv puas tham thiab lauj. Tso koj tham es nws tsis nyiam koj lawm kuv mam tham ces kuv tsis xav tham lawm thiab. Ces tej zaum ua li cas los ua na, kuv yuav saib saib tus twg kuv nyiam ces kuv yuav tham tus ntawd xwb kav liam. Hais txog nws ces kuv mam li pab ntxias nws rau koj thiab. Thaum ntawd ces wb ob leeg txawm nkag nav mus na, mus txog ntua ntawm tshav pob. Wb kuj mus sawv kiag ib cag ntsia na, nyob rau lub tshav pob ntawd mas yeej muaj ib co poj niam laus tsawv os. Lawv yeej tuaj zov tuaj saib lawv cov ntxhais pov pob na. Ces wb txawm mus sawv kiag ib cag ntsia ces muaj ib tug niam tais txawm hu kiag lawm, Nkauj Lig, nej pov pob rau ob tug hluas ntawd mas. Thaum ntawd mas Nkauj Lig pov pob nrog ib tug Hmoob ntawd, ces Nkauj Lig txawm tsis ntsia qhov twg thiab os. Ces tus niam tais ntawd hais li ntawd ces Nkauj Lig mam li tsa loo taub hau ntsia, pom dheev wb. Ces Nkauj Lig txawm luag nyav rau wb ces Nkauj Lig txawm hais tias, Au, ob tug nus, los pov pob mas. Ces nws txawm yuj pob kiag los rau wb na. Kuv thiaj li los txais nws lub pob, ces wb ob leeg thiaj li los ua ke kiag, los sawv nrog kiag ib nyuag tub hluas uas twb yeej nrog nws pov pov pob ua ntej ntawd lawm. Ces peb peb leeg pov nrog nws na. Ces kuv txawm hais tias, Ub, koj cov phooj ywg, nej cov viv ncaus twb muaj coob leej sav, kom lawv ob peb leeg los nrog peb pov mas. Ces nws txawm rub kiag nws ib tug viv ncaus pheej nyob rau tod pheej pov pob nrog ob niag poj niam, ob niag hluas nkauj na, nkawd pheej pov nkawd pob xwb. Ces nws txawm rub kiag ob niag los nrog peb pov pob. Ces ib tug txawm nkag kiag los, ces kuv niag npawg Vas txawm pov pob nrog tus ntawd. Kuv tig loo mus ntsia, ub, zoo nkauj kawg thiab sav tus no na. Thaum los sawv kiag ib txig nrog Nkauj Lig, qig taub zog Nkauj Lig me me quav xwb. Nyob kuv lub siab kuv mam kiag hais tias, Ub, npawg Vas lauj, mam tus no rau koj kiag lawm xwb ntag na. Zoo nkauj npaum no lawm thiab. Yog kuv tham tau kuv tus ces koj tham tus no, kuv yuav kuv tus koj yuav tus no thiab ntag. Tus ntxhais ntawd txawm los nrog kuv tus phooj ywg Vas ntawd nkawd pov pob na. Ces kuv thiab ib tug hluas uas twb xub nrog Nkauj Lig pov ua ke ntawd na, wb ob leeg pov nrog Nkauj Lig. Ces pov pob ces kuv txawm ntsia niag hluas ntawd, ab, niag hluas no tej zaum xyov Nkauj Lig puas nyiam lauj. Tus nyuag tsis tshua zoo nraug, nyuag phem quav tsawv, yog piv rau yus mas tsis noj yus li lauj. Kuv txawm xav zoj kuv lub siab hais tias zaum no Nkauj Lig yuav tsum nyiam kuv xwb xwb. Tus Hmoob ntawm no twb tsis zoo nraug heev, Nkauj Lig yuav tsum tsis nyiam. Ces txawm los nrog Nkauj Lig pov pob zoj ib pliag ces Nkauj Lig txawm nug hais tias, wb nyob qhov twg, wb tuaj qhov twg tuaj no na? Ces kuv txawm qhia rau Nkauj Lig hais tias, wb nyob puag tom xeev tuaj. Ces nws txawm tias, ua, neb nyob puag tom xeev tuaj ntag? Ub, neb tuaj deb kawg tuaj yog? Kuv hais tias, hnov nej lub koob lub npe nrov nrov ne, es txhob txwm xav tuaj pom nej ne. Nws txawm tias, ua yau, txhob dag dag li ntawd os no na. Kuv tias, tiag tiag mas, yog tsis muaj ib tug neeg lub koob npe nrov nrov nyob thaj tsam no, deb npaum no tuaj tsis txog, txhob txwm tuaj saib tus neeg ntawd xwb mas. Nws txawm luag luag na. Ces txawm sib tham zoj ib pliag ces kuv txawm taij nws hais kwv txhiaj, ces nws pheej hais tias nws tsis txawj no na. Tab kuv yeej paub hais tias nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab txawj kwv txhiaj heev. Kuv taij taij nws tsis kam ces pab npau kuv taws tsawm tsawv. Nws tsis kam hais, yus tuaj thawj nws lawm, hais thab plaub kiag soj. Yus los thaum tiav hluas ntawd, o, hais txog kwv txhiaj mas txawj thib ib li thiab na. Kuv thiaj tias, Nkauj Lig, tuaj txog nej teb chaws lawm, thov koj hais peb mloog koj tsis hais, koj puas xav mloog kuv hais mas? Nws txawm tias, o, xav mas, koj txawm hais soj. Kuv tias, yog kuv hais tag sis koj yuav tsum hais thiab lauj. Kuv hais tag koj tshuav kuv nqi lawm, koj tsis hais sis tsis tau na. Nws luag luag nws txawm tias, ua li kiag. Ces kuv tsa suab hlo seev hais kuv zaj kwv txhiaj ntag na. Zaj kwv txhiaj plees zoo zoo xwb ntag lauj, hais khawb kawv nws hauv siab ntag. Kuv hais kiag kuv zaj kwv txhiaj ntawd nrov ncha lug, ua rau cov poj niam laus uas tuaj zov lawv cov ntxhais pov pob es mloog sawv daws hais kwv txhiaj na, lawv hnov kiag kuv lub suab mas lawv txav zom zaws los. Lawv tuaj mas lawv nqa rooj nqa tog tuaj zaum na, txav zom zaws los zaum ze ntag lauj, mloog kuv zaj kwv txhiaj ntag na. Kuv hais xaus nkaus kuv hais tias, Nkauj Lig, hais soj. Nkauj Lig tias, ua yau, koj zaj kwv txhiaj ntawm koj kuv tsis paub teb os. Kuv tias, Nkauj Lig, puas tas koj twb lees lawm ne? Koj tsis hais mas tsis tag lauj. Kuv txhob txhob nws ces, o, muaj ib tug niam tais txawm los cem kiag na, Nkauj Lig, hais los me. Hnub no nyuam qhuav hnov tus tub no hais kwv txhiaj xwb zoo tag npaum li no. Koj twb yog ib tug ntxhais uas txawj kwv txhiaj tshaj plaws thiab, hauv peb lub zos no koj twb yog tus thib ib lawm ntag na. Kav tsij hais, hais rau peb cov laus mloog soj. Tus niag niam tais ntawd cia li los hais li no, ua rau Nkauj Lig ntsej muag liab pis vog lawm. Nws txawm tias, ua yau niam tais, cas koj niam hais li ko rau kuv na? Kuv nim txawj kwv txhiaj los cas na? Ces tus niam tais txawm tias, kawm kwv txhiaj ib xyoos no npaj rau thaum noj peb caug no xwb, muaj tej tus tub hluas li no tuaj hais rau yus tag yuav tsum hais. Koj txawj tshaj, kav tsij hais na, peb xav mloog heev. Nws muab Nkauj Lig txhob txhob ces Nkauj Lig thiaj tias, yog li ces hais los hais. Thaum nws pib ntua nws zaj kwv txhiaj tuaj, lawv ua rau yus ib ce xob pis vog tiag. Suab mas nkig thiab laus ntxhawv zoo tiag tiag lauj lub suab. Npaum nkaus li cov neev hoob deev deev tam sim no lub suab nkauj ntag na. Mloog kiag nws txwm kwv txhiaj thiab nws lub ntsiab kwv txhiaj na, o, teb raug kuv zaj kawg nkaus. Thaum no cia li ua rau kuv xav zoj hais tias, o, yog koj nyiam kuv mas yuav kom tau koj ntag lauj npam no. Hnub ntawd ces Nkauj Lig wb sib lwv kwv txhiaj ib hnub. Cov laus lawv mas xav mloog tsis xav mloog lauj, lawv los zaum tsheej pawg mloog wb hais xwb ntag lauj. No ib tug hais xaus kiag ib tug ua qeeb zog mas cov laus twb txhob lawm lauj. Hais los me, luag xaus kiag yus teb kiag xwb ho. Yog yog kuv no mas lawv tsis tshua txhob na, tab sis yog kuv hais tag kiag lawm es Nkauj Lig nws tseem ib nyuag yig na, ces cov laus lawv txhob kiag cem kiag ntag. Wb hais kwv txhiaj zoo dhau heev lawm lauj. Ces tus nyuag hluas uas xub xub nrog nws pov pob na, mloog mloog ces zoo nkaus li nws cia li txaj muag na, ces nws cia li khiav lawm lauj. Rau qhov wb pheej sib lwv kwv txhiaj, nws ces tsis tau hais ib zaj li, nws ces ua nyuj nplawm tw xwb, txais pob pig pig poog poog xwb na. Ces ntshe nws xav xav tsis khw lauj, thiab ntshe nws xav hais tias tej zaum Nkauj Lig yeej nyiam kuv lawm ntag. Ces nws cia li ua ib siab khiav tso rau wb nyob, wb pov pob wb sib lwv kwv txhiaj. Nkauj Lig niam kuj tuaj ntawd thiab. Ces nws los mloog mloog ces nws txawm tias, tus me tub no nyob qhov twg tuaj na? Nej nyob qhov twg tuaj ob tug me tub? Kuv mam li qhia hais tias wb nyob puag tom xeev tuaj no na. Ces nws txawm tias, ub yog, neb tuaj deb kawg thiab yog ob tug me tub yog. Qhia koj, kuv ces twb yog Nkauj Lig niam ntag los mas. Nws los nug kuv ces nws txawm qhia li ntawd na. Ces kuv txawm tias, ub niam tais a, koj yog Nkauj Lig niam los? Nws tias, aw, kuv yog Nkauj Lig niam os. Kuv tias, ub niam tais, kuv nyiam Nkauj Lig lawm lauj. Yog kuv yuav Nkauj Lig no koj puas kam na? Nws txawm luag luag ces nws txawm tias, a ya, yuav paub nej tej hluas, yog nej sib nyiam ces nyob ntawm nej xwb mas, peb cov laus no ces tsis muaj dab tsi os. Nej sib nyiam ces peb ntxuav yias tos nqaij xwb tiag. Kuv muab ntsia ntshe nws cav nyiam yus tsawv thiab na, tus niam tais ntawm no na. Rau qhov pab tub hluas sawv daws tuaj qhov no, tsis muaj ib tug txawj kwv txhiaj npaum yus thiab, hais txog qhov zoo nraug los swb yus tag lawm thiab os. Nws niam txawm los hais li ntawd ces kuv txawm tias, Nkauj Lig, koj niam pom zoo lawm lauj. Tsam no tham ces yuav xwb ntag na. Nkauj Lig luag luag, Nkauj Lig txawm tias, ab, txhob dag dag li ntawm ko. Dag dag ib chim kuv caum kiag koj ces koj khiav npaum nkaus li cov heev nyuj ua tsaj tw ntshua lawm xwb ntag ho. Kuv tias, ub, kuv mas xav kom koj caum kuv li ntawd xwb os. Cas hnub ntawd thawj thawj hnub xwb na, wb sib lwv kwv txhiaj thiab wb sib tham, cia li ua rau yus no muab nws nyiam heev heev tas zog lawm lauj. Ho nws los ntsia ntshe nws yeej nyiam yus kawg li lawm thiab ntag na. Hnub ntawd wb pov pob lwv kwv txhiaj ib hnub tsaus ntuj, ces nws txawm yaum wb hais tias kom los mus saib lawv no na. Ces kuv txawm tias, ab, mus kuj mus tiag, xav xav pom seb nej lub tsev nyob qhov twg. Ces kuv txawm hais kuv niag npawg Vam, ces nws txawm tias, ab, neb mus ua ntej, rau qhov thaum ntawd mas nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd tseem pheej pov pob thiab os. Ces nws xav nyob tso es nws yuav caum nws tus hluas nkauj mus seb nws tus hluas nkauj ntawd lub tsev nyob qhov twg thiab. Kuv niag npawg Vam ntawm no thiab nws tus hluas nkauj los ntsia ntshe nkawd yuav sib nyiam lawm thiab os, rau qhov ob niag los yeej hais hais kwv txhiaj thiab, ob niag yeej sib tham zoo kawg lawm na. Ces kuv txawm nrog hluas nkauj los ib leeg, taug taug kev los txog ntawm hluas nkauj tsev. Hluas nkauj txawm tias, peb lub tsev lub no los tsev. Ob, yus ho txaj muag thiab lauj, yom, nyuam qhuav mus tshiab xwb ne. Kuv tias, Nkauj Lig, tau lawm os, los kom pom nej lub tsev nyob qhov twg es ib me chim thiaj li pom qab tuaj nrog koj tham xwb. Hmo no txhob tsaug zog na, kuv nrog koj tham ib hmos kiag lauj. Koj hais li cas? Nws luag luag nws txawm tias, ab, kav tsij tuaj mas mam li tsis tsaug tiag. Ces kuv txawm rov qab los na. Los txog ntawm tshav pob, ub, tsis pom kuv niag phooj ywg thiab nws niag hluas nkauj lawm. Ces kuv txawm los nyob nyob nquj nquas ntawd ib ntsis, niag Vam mam li los. Kuv tias, ua cas pom hluas nkauj tsev lawm pob? Ub, pom lawm. Ces kuv txawm tias, tsam no wb yuav mus so qhov twg mas? Vam txawm tias, ub yog, tsis paub yuav mus qhov twg li os. Kawg rov qab mus rau tom lawv daim teb yeeb uas nag hmo wb los pw ntawd xwb las as. Ob, lawv, yus tseem yog me nyuam tub hluas thiab xwb, txaj txaj muag na, tsis kam mus nug es mus nrhiav tsev so li tiag. Wb cia li rov qab mus rau tom daim nws teb yeeb mus pw rau tod. Tag kis ntawd wb noj me me mov, ces noj tsis tag wb pob niag mov no ntsaws cia rau tom lawv daim niag teb yeeb. Rov qab mus ces ob, tshaib tshaib plab lawm lauj. Wb rov qab muab wb pob niag qub mov ntawd coj los kheev noj. Noj mov tag no no thiab wb rauv taws nte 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 ib pliag zog, ces wb txawm tawm tuaj mus tham hluas nkauj na. Nws txawm mus tham nws tus, kuv txawm los tham kuv tus Nkauj Lig. Los txog los xauj qhov tsev, Thaum ntawd mas sawv daws tseem nyob cov niag tsev Hmoob uas vov nqeeb es xov cov nyuag txiag uas mus phua es tws xwb os, daim dav daim nqaim li na, lawv coj xov li ntawd xwb. Ces cov niag txiag ntawd mas nws yeej tsis du tsis tus ces lawv xov ces nws yeej khoob vaj khoob vus ne yom. Ces koj tuaj sab nraud ces koj ntsia ces yeej pom hluas nkauj ua hauj lwm hauv li a. Ces kuv los xauj nws ua hauj lwm, o, hluas nkauj nquag tiag tiag yus ntsia los xyov yog nws paub tias Hmoob yuav tuaj nws nquag thiab xwb lauj. Nws mas ua hauj lwm fab fo, ua li lawv hais os pob tw tsis cuag tog li ntag na. Thaum ntawd mas nplej los tseem tuav qhov cos, ho pob kws los tseem zom zeb xwb. Ces kuv los saib nws ua hauj lwm ces nws ua hauj lwm tsuag tsuag, ces nws txawm hais nws niam hais tias, Niam, no koj los npaj tej niag no, kuv mus tuav cos tso, mus tuav nplej tso. Ces nws niam txawm los ua hmo pab nws, ces nws yawm kiag tau ib kawm nplej, ces nws txawm nqa tawm plaws coj mus tuav. Lawv yuav mus sawv tom muam kaum xauj ntsia nws tuav cos, taws lub nyuag teeb roj npua coj los dai rau ntawm muam kaum, cua muaj ntsis hlob thiab mas, lub nyuag teeb ib sij tuag ib lwm, nws ib sij nqa coj mus zes ib lwm, coj tuaj dai rau ntawd. Nws tuaj tuav cos tag nrho, rhw tsuag tsuag nqa mus hauv tsev ces coj mus tsoov ntag na. Tsoov tsuag tsuag coj los cia tag nrho ces nws niam txawm tias, Rau hmo noj tso. Nws twb tsawv nthos pob kws yuav mus zom qhauv. Thaum ntawd mas sawv daws yeej ua pob kws ces no npua ces yog cov las npua uas kaw ntawm nkuaj na, ces sawv daws yeej yog muab cov pob kws zom ua qhauv coj hau es coj mus txav cov las npua rog ntawd xwb os. Nws niam txawm tias, Ob, hmo twb siav lawm es rau hmo noj tso mas, noj hmo tso koj mam li mus zom zeb los mam li mus zom. Ces nws txawm los nrog nws niam rau hmo tsuag tsuag. Lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces nws tsawv nthos kawm pob kws coj mus zom. Lawv ua ib lub nyuag muam kaum loj dav tsawm tsawv na, ces lub niag qhov cos tuav cos los nyob ntawd, lub niag zeb zom npua qhauv los nyob ntawd. Ces nws txawm mus zom npua qhauv. Ob, xav tawm mus pab nws zov, muaj ntsis txaj muag, tsam nws niam ho tuaj pom thiab. Ces yus ces nyob tom muam kaum ces ntsia nws zom, tsaus ntuj thiab pom tsis tseeb thiab, yus mas ntsia nws tsis dhuav kiag lauj. Thaum uas los txog tsev ntawd mas nws muab nws cev zam hle tag na, hlab se ub no tsis sia lawm os, nws ua hauj lwm na, hnav tib lub ris Hmoob nrog ib lub nyuag tsho Hmoob xwb, tsis muaj sev tej lawm mas koj ntsia mas, o yuav nws sib sib zog zom zeb mas ntsia nws mas ncej puab loj, pob tw los loj, duav cav nqia tsawm tsawv thiab. Koj ntsia mas yus mas ntsia tsis dhuav li lauj. Nws zom tsuag tsuag npua qhauv tag nrho ces nws muab xws tsuag tsuag rau hauv kawm, es loo nkag rau hauv tsev lawm, coj los hliv kiag rau ntawm lub niag yas thawj tsheb loj loj na, ces rauv taws hau qhauv ntag. Ces mus zuag tsuag tsuag zaub npua coj los tsuav thiab ntag lauj. Peb Hmoob nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas cov ntxhais uas li ntawd na, mas lawv yuav tsum npaj hauj lwm hmo ntawd kom tiav tiav na, hau npua qhauv tsuav zaub npua ub no tiav tiav tib si os. Tag kis sawv tsees ces ua tshais tsuag tsuag noj thiab pub npua tsuag tsuag, ces hnav ris tsho mus tom tshav pob xwb na, lub niag caij noj peb caug ntawd na. Ces nws rauv taws hau qhauv tsuav zaub npua tsuag tsuag tag, cov niag npua qhauv npau du dam lauj, nws muab taws thau tsuag tsuag ncu lawm xwb. Ces nws mus ntxuav ko taw ntxuav tes kiag tom qhov cub, ces yus los mus tuaj kiag tom muam kaum uas ze ze ntawm uas nws zaum ntawm lub qhov cub es nws ntxuav tes ntxuav taw txhiab taw ntawd na. Ob, pom nws ob txhais ko taw mas dawb zoo nkauj kawg nkaus li. Ntsia lub ntsej muag los nyiam, pom ko taw pom tes los yus nyiam tag li na. Tus hluas nkauj ntawm no, nws ntxuav taw tsuag tsuag ntxuav tes tsuag tsuag ces nws txhiab qhuav kiag ces nws ncaj qha mus pw. Ob, paub nws qhov chaw pw lawm lauj. Ces yus ncaj qha los zaum kiag hu ntag. Ntshe nws yeej tos rawv saib yus puas tuaj nrog nws tham thiab xwb hos. Mus hu kiag ob peb suab xwb ces nws tseem tsis teb ntua lawm ntag lauj. Ces hmo ntawd ces wb sib tham ces ob sib qhaub hloov tiag tiag. Kuv hais tias kuv tuaj pom nws kuv nyiam nws dhau lawm, kuv yuav yuav kom tau nws mus ua kuv tus poj niam xwb no mas. Nws hais tias seb kuv dag los tiag xwb ntag, yog kuv nyiam tiag yuav ces yuav thiab xwb no na. Wb tham zog ib pliag ces nws txawm hais tias, no Neeb, es neb pw qhov twg na? Neb poob qhov twg twg lub tsev? Kuv txawm tias Nkauj Lig, wb twb tsis paub neeg li os, nej lub zos ntawm no na. Hnov koj lub koob lub npe nrov nrov es txhob txwm tuaj saib koj xwb, wb twb tsis paub twg twg li os. Es yog li neb nyob qhov twg no, neb pw twg? Kuv tias xyov, wb pw tom lawv ib lub niag tsev teb, tsis deb ntawm nej ntug zos no tod xwb. Nws txawm tias, ua, nws yog li ntawd ntag. Ua yuav yog paub hais tias neb tsis muaj chaw pw li ntawd na, es ntshe kuv coj neb los so hauv peb tsev ntawm no. Kuv tias tau lawm, txaj txaj muag rau koj niam thiab koj txiv lawm, wb nyob tod es thiaj li zoo tuaj tham koj. Ces wb tham tham zog ib pliag nws txawm tias, o, neb puas tau hmo noj na, yog li na? Kuv tias wb noj kawg. Neb muab qhov twg noj no? Wb yeej ntim tuaj. O, yog li ntawd tag kis neb sawv ntxov los ntawm no es los noj tshais ntawm tsev no na. Tej zaum hnub no neb ntim tuaj tab sis tag kis neb yuav tsis muaj dab tsi noj lawm os. Es los noj tshais ntawm tsev ntawm no. Neb pw daim teb nyob qhov twg qhia kuv soj, kuv mam li tuaj tos neb. Kuv tias Nkauj Liag, tseem txaj txaj muag rau cov laus lawm os. No koj txhob tuaj tos wb, tej zaum wb tsis los lawm. Tab sis hais li no rau koj, yog koj hlub wb tiag tiag no ces koj sawv ua tshais, es kuv nyob tos, es koj ntim ib pob mov rau kuv es kuv mam nqa mus wb noj xwb los tau. Ces nws txawm tias, yog neb txaj txaj muag ces ua li los ua li. Hmo ntawd ces wb sib tham ib hmos na, qaib qua kiag. Ces nws txawm sawv ua tshais ces nws txawm hais kuv hais tias, Neeb, koj nyob twj nraum zoov na, koj txhob mus qhov twg. No kuv ua tshais es kuv mam li rhaub zaub ntim mov, kuv mam qhwv mov, kuv mam nqa tuaj cev rau koj, koj mam nqa mus os. Hluas nkauj hais li ntawd rau yus mas lawv zoo yus siab tiag tiag. Xav zoj tias zaum no nws nyiam kuv heev lawm lauj. Yog nws tsis nyiam yus mas nws yeej tsis ua zoo npaum no. Ces nws sawv mus rauv taws tsuag tsuag, ces ua cas nws txawm mus daus tsuag tsuag tej nyuag qub kiav roj los tej nyuag nqaij ub no coj los rhaub lais. Nws mus hlais kiag tau ib daim nqaij ntshis ntshis, coj los pleev ntsev tsuag tsuag, chob kiag cha las coj los ci thiab ntag. Ib me ntsis zog nws cub mov siav kiag, nws rhaub cov niag kiav roj na. Xab maim thaum ntawd peb mas noj peb caug mas ib yig no yuav tsum muaj ib tug las npua tsiab loj loj tua noj na. Mas sawv daws yeej kib tej niag fub roj, tej niag yias roj, mas kiav roj mas lawv tsis yog txhoov me me os, txhoov tej daim luaj ib xib ib xib mas lawv muab kib qhuav mas yeej luaj peb nti plaub nti daj rhuv na. Ces nws rhaub kiag ib co kiav roj tawg paj paug thiab ci daim nqaij ntawd thiab. Nws mus muab nplooj tsawb coj los qhwv tsuag tsuag ib pob mov, ces muab qhwv tsuag tsuag daim nqaij ci thiab cov kiav roj ntawd, muab ncau pav tsuag tsuag nqa kiag tawm plaws coj tuaj cev kiag rau kuv nraum zoov. Thaum kuv los mus txais nws pob mov, kuv tuav raug nws txhais tes me me, o, zoo yus siab tiag tiag li tiag lawm. Xyov cas thaum ntawd nyuam qhuav tiav hluas xwb, yus yeej tsis tau tuav hluas nkauj tes ib npas li na. Es kuv mus txais nws pob mov na, nws cev rau kuv na es kuv mus chwv raug nws txhais tes na. Ua yog ua rau yus mas zoo siab tshaj plaws li os. Kuv tias ua tsaug koj tseem ntim mov rau wb. Nws tias tsis ua cas na, coj mus neb noj tshais ib me ntsis tav su, kuv mam li coj neb los noj su ntawm tsev ntawm no. Ces kuv txais nws pob mov ces kuv ncaj qha los rau puag tom no lub niag tsev teb ntawd. Kuv los txog zoj ib pliag ces kuv niag npawg Vas mam li los lawm, duj duam duj duam los txog. Kuv tias yawg, ua cas puas tau tham hluas nkauj thiab mas? Nws tias ub, laib tham kawg. Ua cas hluas nkauj puas nyiam koj no, koj ntsuas na? Ub, tej zaum nyiam thiab os, wb sib tham zoo kawg li os. Kuv npav yuav los nws yeej kam li tiag. Kuv tias ua cas koj tsis taij kom nws qhwv ib pob mov rau koj na? Es tag kis no wb yuav muab dab tsi noj no? Nws luag luag nws txawm tias ua yog txaj muag. Ces wb txawm los zaum nte taws zog ib pliag ces ub, pom kev dawb vog lawm na, huv si. Kuv txawm tias ntxuav muag, ntxuav muag tso es wb npaj noj mov tso, hnav ris tsho wb yuav mus pov pob. Nws txawm tias hu, koj nim muaj mov ntag. Kuv tias yog, kuv tus hluas nkauj siab zoo tsis zoo na. Nag hmo wb sib tham nws nug tias puas tau noj hmo na, kuv tias noj lawm. Ces nws tias yog li ntawd sawv ntxov nws ua tshais kom wb mus noj mov no. Kuv tias kuv txaj txaj muag, yog tias nws hlub wb ces kom nws ntim ib pob rau kuv xwb. Ces nws sawv ua tshais ces nws ntim tau ib pob mov loj kawg tiag. Ntxuav muag tso wb los noj mov seb nws ntim dab tsi. Wb ntxuav muag tsuag tsuag tag los muab pob mov ntawd thuav tsuag tsuag coj los noj. Ob, cov kiav roj mas daj rhuv lauj, nkig nkuav xwb, noj mas qab tiag tiag li lauj. Ci ib daig nqaij ntshis ntshis thiab. Kuv niag npawg Vas txawm tias, Ob, koj tus hluas nkauj txawj xav kawg yog. Tag kis tso, kuv sim yuam soj nws puas ntim ib pob rau kuv thiab. Wb noj pob niag mov loj twb noj tsis tag na, tshuav ib co wb muab qhwv cia. Tej zaum tsam tsaus ntuj wb thiaj li tau los noj hmo. Ces wb txawm muab qhwv muab ntsaws zoo zoo cia rau saum cov niag cuam nqeeb lawm. Wb hloov ris tsho tsuag tsuag ces wb txawm rov qab tuaj pov pob. Hnub ntawd rov qab tuaj nrog hluas nkauj lwv kwv txhiaj ib hnub. Cov laus lawv mas qhuas tsis qhuas lauj. Muaj ib tug pog laus hais tias, Ob, neb ob tug no mas sib phim tiag tiag li os. Neb sib yuav ntshe yuav yug tau me nyuam zoo nkauj zoo nraug heev pob. Nws cav los qhuas qhuas li no rau wb tiag. Kuv thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, lawv cov laus twb pom pom zoo lawm thiab ces ua li cas los ua na. Hnub twg kuv mus tsev ces coj kom tau koj nrog kuv mus xwb os. Nkauj Lig txawm hais tias, Ua li, seb koj puas coj xwb, koj coj ces mus xwb tiag. Hnub ntawd pov pov pob tav su, Nkauj Lig txawm hais tias, No, hais koj tus npawg ntawm koj, tav su lawm peb mus noj su tom tsev os. Kuv txawm yig yig, ces hluas nkauj txawm hais tias, Ob, yig npaum ko es ua cas ua tau luag tej vauv mas? Txhob txaj muag ho. Khaub hlab luag pom, tshaib plab luag tsis pom lawm. Ces nws niam txawm los ntawd thiab, ces nws niam txawm tias, Me tub, mus mas, mus saib peb es mus noj ib pluag su nram tsev os. Es neb pw qhov twg no nag hmo na? Nyob niag ntawm tshav pob neeg coob coob, thab nim zoo tham qhia rau. Kuv txawm tias, Pw tom tej xwb os. Ces Nkauj Lig txawm tias, Niam, koj ua ntej mus, mus npaj es no kuv mam li coj nkawd los. Ces nws niam txawm ua ntej los mus rau tom tsev lawm na. Nws niam los mus rhaub zaub los muab tej niag nqaij taw npua, cov niag zaub qaub tej coj los rhaub tag tib si lawm. Hais txog nqaij taw npua thiab zaub qaub na, cov laus yuav paub na, tab sis peb cov hluas xab maim no nej los hnov, nej tsis paub os. Ib txhia xyov puas tau noj tej nqaij no, tej zaum noj los nej twb tsis paub na. Mas tham rau nej, peb cov laus xab maim ntawd mas nqaij taw npua mas yog cov nqaij uas peb tua ib tug npua noj es peb muab cov niag tes taw taub hau pob txha coj los tsaws ib lauj kaub, ces peb hu ua nqaij taw npua. Ho zaub qaub no mas thaum ntawd mas peb tua npua noj mas peb noj ib pluag loj no mas hau ib co zaub ntau ntau xyaw nqaij npua na. Es sawv daws noj tsis tag ces peb muab cov niag qub zaub ntawd coj los nyoj na, thiab peb tseem npaws zaub ntxiv muab nqaij ntxiv thiab, mas peb muab nyoj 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 mas ua ib co niag zaub thiab nqaij sib xyaw daws, lwj daws los muab muab lwj tag, ces peb hu ua zaub qaub no na. Mas lawv muab nyoj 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 mas kom tshuav roj lawm xwb lauj. Ces muab ntim cia rau hauv tej niag hub los tej niag lauj kaub ntawd tsheej xyoo los tseem zoo noj li os, cov nqaij taw npua thiab cov zaub qaub ntawm no na. Xab maim tam sim no cov hluas ib txhia tsis tau noj lawm lauj. Peb cov laus ntawd thaum ub mas peb nyiam nyiam ua li ntawd noj na. Nws niam txawm los npaj rhaub zaub, hau zaub tej no tos, ces Nkauj Lig txawm coj wb los mus. Los txog tsev, nws niam twb los rau mov tos lawm, ces peb txawm los zaum noj mov. Ces nws txiv los kuj nyob hauv tsev thiab, ces txawm los nrog wb noj mov ua ke. Xab maim thaum ntawd cov poj niam yeej tsis zaum nrog yus cov txiv neej noj mov ib rooj li na lawv na. No hluas nkauj rau tau zaub mov ces hluas nkauj hu yus los noj ces hluas nkauj thab los noj lawm, hluas nkauj txiv los zaum nrog wb noj xwb. Noj hluas nkauj cov mov mas qab tiag tiag lauj lawv lauj. Noj nco ntsoov laus li no tiag, rov qab xav txog tej zaub mov thaum ntawd na. Noj mov ua ke ces hluas nkauj txiv muab tau ib hwj cawv, ub, npua tsis yaj lais, qhov muag roob ris dawb vog ntawm hauv kho xwb na, coj los rau wb haus. Xav kuv yuav luag txham os, thawj thawj kho kuv tsis ceev faj na, ua rau kuv mas cav txaj muag kawg tiag. Yawm txiv thiab vauv na es haus cawv na, ho tsis tau yog vauv tiag tiag thiab los pob yog, tsis nco qab ceev faj tias hwj cawv ntawd yog qab npaum ntawd lawm. Ces peb noj mov tag ces no nws niam thiab nws mam li ho zaum noj toj na. Wb tos nkawd noj mov tag ces Nkauj Lig peb mam li rov qab taug kev tuaj mus rau tom tshav pob. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces Nkauj Lig cia li muab wb yuam kom los pw ntawm Nkauj Lig lawv tsev, kuv tus hluas nkauj na. Nws hais tias, Tsis paub hais tias neb tsis muaj chaw poob li ntawm no, nag hmo ntshe neb yuav tu siab heev lawm. Hnub no ces mus pw ntawm peb tsev kiag xwb ntag na. Ces nws coj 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 ces wb hais tias wb twb muaj chaw pw li ntawd ces wb pw wb li ntawd. Ces nws tsis tseev li lauj. Ces nws niam txawm los mloog mloog ces nws niam txawm tias, Es ob tug me tub no nag hmo tsis muaj chaw pw qhov twg los? Nkauj Lig txawm tias, Niam, nkawd pw puag tom peb lub niag tsev teb tod xwb os. Nws niam txawm tias, O, yog li ces mus pw ntawm tsev hmo no na. Mus pw tod es tsis muaj pam tej vov kuj no los pob no na. Ces o, nws niam los coj thiab wb tsis zoo ua cas. Kuv niag npawg txawm tias, Ua li yog, mus kiag, mus pw ntawm hluas nkauj tsev thiaj li ntag. Ces wb cia li los ces los pw ntawm hluas nkauj tsev. Ces lawv ua hmo noj hmo tag, hluas nkauj hais dej los rau yus ntxuav ko taw tib si. Ces hluas nkauj kho chaw ntawm txaj qhua, wb mam li mus pw rau tod. Mus pw ces xav zoj ob yuav ua cas thiaj tau nrog hluas nkauj tham lauj. Pw hauv lawv tsev, koj yuav sawv mus, lawv niam lawv txiv ho yuav xav tias yus pw hauv es yus tawm mus tuaj sab nraud tham hluas nkauj xwb. Ces yus xav li no ces txaj txaj muag tsawv lawm. Ces kuv niag npawg txawm hais tias, Neeg a, ua kuv luag los, mus nrog kuv tham hluas nkauj ib ntsis wb mam los. Ob, tsis zoo ua cas ces yuav kiag li niag npawg Vas hais. Ces kuv thiaj li nrog Vas mus, es wb tawm plaws txog nraum zoov ces kuv tias, Vas, koj mus tham koj tus, ces kuv yuav mus tham kuv tus tod na. Es koj los tsev thaum twg no ces koj los hais kuv, wb mam li los hu hluas nkauj, es wb los ua ke thiaj li tsis txaj muag. Ces Vas txawm mus tham Vas tus hluas nkauj tod lawm, kuv txawm los nrog kuv tus tham. Tham tham ib hmo, yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ces no Vas txawm los. Ces Vas ncaj qha los hais kuv ces kuv txawm hais rau hluas nkauj tias, No, kuv niag npawg twb los lawm ces koj sawv qhib qhov rooj es wb yuav los hauv tsev. Ces wb ua txuj los khob khob qhov rooj ces hluas nkauj txawm sawv los. Hluas nkauj los qhib qhov rooj. Lawv thaum ntawd mas twb xav muab nws khawm muab nws nwj kiag tam sim tiag, tab sis nim tsis zoo ua li cas kiag. Ces wb ncaj qha los pw rau ntawm txaj qhua, ces nws nkag rov qab mus pw hauv nws lub txaj lawm. Tab sis nws nkag rau hauv ces nws tsis pw lawm. Nws mus hnav ris hnav tsho tsuag tsuag tim no xwb ces nws tawm plaws rov qab los rauv taws npaj ua tshais. Kuv mloog mloog hluas nkauj thab nim pw lawm, ces kuv txawm ho sawv los, ces los zaum ntawm ntug cub nte taws. Ib pliag nws niam nws txiv txawm sawv zom zaws thiab. Ces hluas nkauj rhaub dej kub kub ces hluas nkauj tseem hliv dej rau phiab, muab phuam ntxuav muag coj los rau yus ntxuav muag tib si. Vam wb ntxuav muag tag ces no hluas nkauj ua tshais siav, peb noj tshais tag, ces peb txawm rov qab sib yaum tuaj mus pov pob na. Hluas nkauj hais rau kuv hais tias, Neeb, no neb twb tsis muaj chaw poob ces kav tsij rov qab los nrog peb nyob twj ywm li no xwb os. Kuv tias, Ua li ntawd, hnub puav no ces kuv coj koj ces peb mus na. Hluas nkauj txawm tias, Mus los mus tab sis no kuv muaj ib co yeeb mas kuv niaj hnub mus sau thiab niaj hnub mus hlais, yeeb tab tom tawm nrab paj nrab txiv. Es no koj nrog kuv nyob pov pob hnub puav, sau kom yeeb yuav luag dua tso. Tej zaum peb los tsis tau xaus pob thiab ces no wb mam li mus. Hluas nkauj lees li no rau kuv. Kuv thiaj xav tias ua li los ua li no na. Ces ua cas txij hnub ntawd los ces hluas nkauj sawv ntxov ntxov ua tshais, ua tshais tsuag tsuag cia ces hluas nkauj twb mus sau yeeb lawm, nws coj nws tus niam hluas ua nws khub. Ces yus twb tsis paub li lawm, koj sawv los ua cas tsis pom hluas nkauj lawm ne? Ib ntsis nws niam nws txiv sawv los kuv mam nug nws niam ces nws niam tias, Au, nkawd ob niag viv ncaus sawv ntxov ntxov mus sau yeeb lawm os. Kuv mam paub lauj. Ces lwm tag kis ces yus nyiag sawv ntxov nrog nws mus na, ua nkawd khub ua nkawd luag. Ces kuv txawm nrog nkawd mus tau ob peb tag kis li ntawd. Thaum ntawd kuv ntsia hluas nkauj nyiam kuv dhau heev lawm. Muaj ib tag kis ces kuv txawm xav sim nws siab lawm. Peb mus txog tom teb peb mus sau yeeb, nws tus niam hluas yeej nrog nraim wb mus ntag. Mus txog tom teb ces niag no no ces rauv taws ces nws tus niam hluas nyob hauv tsev teb ntes taws xwb, ces kuv mus pab nws sau yeeb. Tes mas dawb paug lawm, thaum ntawd nas no tiag tiag lauj. Koj mus sau yeeb zoj ib pliag xwb mas yus tej ntiv tes mas ntsim ntsim liab ploog lauj. Tau khiav rov qab los sub tes, sub tes sov mam rov qab mus sau dua. Ces wb mus sau yeeb ces wb zoo zoo sib tham ua si na. Ces kuv txawm hais tias, Nkauj Lig, no wb sau yeeb tag no ces wb dag koj tus niam hluas tias wb rov qab mus sau npam no wb los peb mus tsev, es kuv xav xav nrog koj tham na. Nkauj Lig txawm tias, Tham dab tsi no? Twb tham ib hmos ib hmos es tseem xav tham dab tsi thiab na? Kuv tias, Nkauj Lig, nrog koj tham mas tham npaum cas los tsis txaus li os. Nws tias, Es kuj tham tsam no xwb mas. Ob, kuv xav ntsib koj ib pliag, muaj ib qho lus tseem ceeb xav nug koj. Nws txawm tias, Es yuav ntsib qhov twg na? Kuj ntsib li no ces kuj nug kiag no xwb mas. Kuv tias, Qhov no mas tsis zoo nug ne. Yus hais li no tej zaum nws yeej paub yus lub siab tsawv tsawv lawm thiab lauj. Ces nws txawm tias, Ua li ua li no na. Ces wb sau cov yeeb xub thaib kiag ntawd ces wb nqa coj los cia tom tsev teb ces wb los sub tes tag nrho ces wb txawm tawm plaws rov qab. Ces nws txawm hais rau nws tus niam hluas hais tias, Me nai, koj nyob twj ywm ntawm no, wb mus sau npam no los ces peb yuav mus tsev. Wb mus kiag txog tom ntug teb, kuv muab nws cab kiag mus rau ntawm ib tauv nyuag hav fab ntxhov ntxhov tsawv, ces wb txawm mus zaum hauv sib tham. Thaum no yus tuav rawv nws tes tham ntag na. Nws hais tias, Ub, koj tuav kuv txhais tes txaj txaj muag a. Kuv tias, Ntuj, txaj dab tsi os? Koj thiab kuv wb twb yuav sib yuav twb yuav ua niam txiv tom ntej no es tsis txaj li na. Nkauj Lig txawm tias, Ub, yog hnub ntawd lawm mas kuj tsis txaj, tsam no tseem yog hluas nkauj hluas nraug xwb ne. Kuv tias, Hluas nkauj hluas nraug es twb tsis muaj tus twg pom wb ne. Kuv thaj nim tso nws txhais tes tuav rawv kuv hais tias, No no li wb sib tuav tes li no es thiaj sov. Nws txawm luag luag nws txawm tias, Kuj yog thiab las yom, koj txhais tes sov sov koj tuav kuv txhais es cas sov sov thiab. Tab sis lawv ib tug hluas nkauj ib tug hluas nraug sib tuav tes li no na, yus los lub me cev txawv tag na, ho yus ntsia nws los ntshe yuav txawv thiab tiag. Tham mas ua pa hlob pa yau thiab xwb tiag thaum ntawd na. Kuv thiaj ntsia nws zoo li ntawd ces, muab nws khawm kiag nwj soj. Kuv cia li muab nws khawm nkaus kuv tias, Thov txim, nyiam koj dhau lawm, thov nwj koj ib pas. Nws kuj nti nthav chua tes thiab co cev cuag dab tsi lawm. Tab sis kuv xav zoj tias poj niam, nws nyiam koj npaum li cas los nws yuav tsum yig li lauj. Yog tsis muab nws yuam kiag yeej tsis tau. Ces kuv cia li muab nws khawm nkaus muab nws yuam kiag. Yus los ua li hais thiab los mas, nyuam qhuav hlob tiav hluas, thawj tus hluas nkauj no ces yus nyiam tag tag li thiab tiag. Yus los yeej tsis tau puag poj niam lub cev ib zaug thiab, ces zaum no yog thawj thawj zaug thiab xwb mas, yus tsis paub tias yuav pib li cas thiab ntag na. Yeej xav hais tias xij peem li ni ntag. Ces kuv cia li muab nws qhau loo pw ces nws kuj nti. Kuv tias, Txhob nti mas, koj nti li no ces yog koj tsis hlub kuv ntag lauj. Wb txawm sib cam sib cam ces nws txawm tias, Koj ua luaj li ko puas yuav kuv tiag tiag mas? Kuv tias, Yuav hos, yuav xwb xwb lauj, nyiam koj npaum no lawm. Tsis tau koj tiam no ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam li os. Ces kuv cia li muab nws khawm ruaj ruaj ces nws nti nti ces nws cia li txog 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 siav ces kuv cia li tau nws lub cev na. Tau ib zaug tag ces txij ntawd los ces hmo twg los yus yeej ntxias kom tau nws lub cev li lawm. Ces txawm tau plaub tsib hmo lias na, Nkauj Lig txawm hais kuv lawm lauj, koj yuav yuav kuv ces kuj yuav xwb lauj tsam no na. Kuv tias Nkauj Lig, nej cov yeeb twb tsis tau dua ne, es kav liam los? Ces nws txawm tias, kav liam li los tsam no na, yeeb tsis tau dua los koj coj ces mus xwb ntag, koj twb muab kuv ua li no tag lawm na. Ces kuv los zoo zoo siab lauj, ces kuv yeej npav coj na, ces kuv sab laj nrog kuv niag phooj ywg. Ces kuv niag phooj ywg txawm hais tias, o, kuv tus hluas nkauj tsis tau pub wb mus qhov twg li lawm, kom pov pob xaus tso es no yog kuv coj ces nws mus thiab ntag, mas nws pheej thov kom xaus pob. Yog li ntawd ces koj txhob maj coj koj tus thiab es wb pov pob kom xaus tso wb mam coj. Kuv txawm tias yog koj tus hais li ko ces ua li ko los ua no na. Ces kuv txawm teem kuv tus hluas nkauj li ntawd thiab. Ces peb txawm niaj hnub mus pov pob ces, o, ua cas muaj ib hnub lawm, hnov riam phom nrov cuag tus dab tsi lauj, mas tej phom loj mas nrov npig npoog li ntag na. Hnov meej meej ntag tab sis yeej hnov ploj loog tsawv, ntxim yuav deb tsawm tsawv na. Ces sawv daws txawm sib tham zom zaws lawm, o, lawv sib tua lauj zoo li no na. Ces sawv daws txawm muab sib nug ces, o, hais tias sib tua ze rau yav tom xeev no na. Ces xab phaj thaum ntawd ces kub kub lauj, ces zoo nkaus li lawv sib tua ze rau tom xeev, ces ntshe yuav yog txoj kev wb los mus ntag. Muaj qhov no cuam tshuam zoj ces thaum no kuj tsis tau xaus pob thiab, ces yuav coj hluas nkauj los mus los tsis tshua tau luag lawm na. Ces txawm kav liam tso, tos li ib ob hnub saib xab phaj zoo li cas no na. Ces ua cas tau ob hnub tom qab ces txawm pom ib co tub rog lawm, qa Hmoob qa Nplog lauj, los txog ntawm hluas nkauj lawv lub zos. Ces lawv cia li mus taab khaib rau tom ntug zos tiag, lawv cia li mus khawb qhov taub khawb ub khawb no ces cia li los mus nyob rau tod. Peb tseem pov pob ntawm tshav pob yeej pom lawv los mus cuag li ntawd dhau rau tod lawm. Ces ua cas hnub tom qab ces lawv txawm tuaj zom zaws tuaj ua si ntawm tshav pob thiab. Ces kuv txawm pom muaj ib tug txiv neej na, ib nyuag ntxhib zog lawm lais, tus ntawd ntshe yuav yog tus huam nab ntag lauj. Peb lub hnub qub nyob ntawm xwb pwg es ya phom khav nej. Ces nws txawm coj tsib rau leej tub rog na los txog ntua ntawm peb lub tshav pob ces kuv hnov cov nyuag tub rog nrog nws los ntawd mas yeej hu nws ua yawg hlob yawg hlob no li os. Ces thaum nws los txog ntua ntawd ces cov niag poj niam laus los tuaj saib peb pov pob nyob pawg lug ntawd thiab. Ces txawm hu cov nyuag tub rog ntawd zom zaws hais tias, Au, nej los los, nej tuaj ua si thiab los no na. Ces lawv txawm teb zom zaws. Ces tus niag hnub qub peb ntawd na txawm nug hais tias, Au, no tus ntxhais hu Nkauj Lig no puas tuaj ntawm no no na? Ua cas nws ho paub lawm? Ces ib tug poj niam laus txawm tias, Au, tuaj kawg mas, twb yog tus no ne. Wb tab tom pov pob thiab lauj. Ces nws txawm tig loo los ntsia ces nws txawm luag nyav ne, ces nws txawm tias, Au, Nkauj Lig yog koj los? Ces Nkauj Lig kuj tsis zoo hais li cas, nws kuj teb tias, Aws, yog mas. Ces nws txawm tias, Au, koj zoo nkauj tiag ne yog, tos cov neeg nim cav cav koj na. Au, muaj hmoo mas xav tau tej tug hluas nkauj zoo li no coj mus ua poj niam xwb lauj, cas zoo nkauj tag npaum no. Ces nws txawm hais li ntawd lawm, ces nws cia li txav zog los thov pov pob nrog Nkauj Lig wb na. Nkauj Lig kuj tsis zoo ua cas, kuj cuam pob rau nws. Ho nws cov niag tub rog nrog nws los ntawd ces kuj mus pov pob tom tej nrog cov ntxhais tom tej pov pawg lug lawm thiab. Ces nws txawm los nrog wb pov pob txawm sawv kiag ib sab. Au, yus yog niag me nyuam tub hluas xwb, lawv yog ib tug niag nom ib tug niag yawg loj li no, yaj phom daj rhuv ntawm duav peb lub hnub qub thiab, tham lus mas muab hlob kawg li os, niag yawg no na. Nws txawm hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, tus hluas no puas yog koj tus hluas nraug no na. Ces Nkauj Lig luag luag Nkauj Lig txawm hais tias, Ab, yeej yog thiab mas no lauj. Ces nws txawm hais tias, Me kwv, koj puas nyiam Nkauj Lig mas no rau kuv ntag os. Kuv tias, Ub tij laug, kuv nyiam thiab mas. Ces nws txawm hais no lauj, Kuv yeej hnov lawv cav cav Nkauj Lig lub npe kawg lawm. Txhob txwm tuaj qhov no saib puas pom, tuaj pom zoo nkauj kawg yog no, koj puas yuav mas? Yog koj tsis yuav ces cia rau kuv na. Ob, cia li los mus hais li no rau kuv lauj. Kuv tias, Tij laug, kuv yuav mas yog nws kam na, ntshe nws tsis kam xwb os. Ces nws cia li tig loo mus hais rau Nkauj Lig li no lauj, Nkauj Lig, tej zaum tus no yuav yog koj tus hluas nraug lawm, tab sis hais li no rau koj, kuv nyiam koj dhau na, pom dheev koj xwb ces kuv ib ce ces xob pis vog lawm xwb. Xav tau koj ua poj niam dhau lawm. Tej zaum tuaj saib pom koj li no lawm, li cas los kuv yuav yuav kom tau koj ua kuv tus poj niam xwb na. Cia li los mus tham tib tug me muaj muaj plhus li no lauj. Nkauj Lig ces ntsej muag ces liab dawb liab dawb tsis pom qab teb nws li lawm. Ces nws cia li hais tias, Pom koj ces nyiam dhau lawm, tsis tau koj ua kuv tus poj niam ces siab tsis nqig li na npam no na. Ces pov pob ces nws tab taij yuav Nkauj Lig lauj. Ces cov niag niam tais uas tuaj mloog peb hais kwv txhiaj na, thaum lawv los pov pob li no ces Nkauj Lig wb tsis hais kwv txhiaj lawm. Ces nws los tham li no, ces ib niag niam tais txawm hais tias, Me tub, koj puas nyiam peb tus ntxhais no tiag tiag mas? Nej kam yog ib tug niag nom li ko diam es, nej puas yuav yuav peb tej niag ntxhais pej xeem ntawm no? Niag ntsej muag ntawd txawm hais tias, A, yuav los mas, peb cov no yog nom lawm os, peb tsis dag, peb nyiam ces nyiam tiag tiag, peb hais li cas li ntawd ho. Yog kuv yuav no nej puas kam na? Txawm hais li ntawd rau niag niam tais. Niag niam tais ntawd mas yog cov niag niam hlob niam ntxawm ua hauv zos ntawd xwb. Ces nws txawm tias, Yog me tub yawg loj, peb tej ntxhais tseem tau nej cov me tub nom tswv li no thiab mas muaj hmoo kawg nkaus li os no na. Niag tsov tom niag niam tais no na, tseem mus txhob mus hais tus niag muaj plhus li no thiab. Kuv mas npau taws thiab meem txom tiag thaum ntawd os, tab sis yus nim tsis zoo hais li cas li na. Ho Nkauj Lig los ntsej muag mas liab dawb liab dawb, ntsia kuv ob peb pliag, pov pob zog ib pliag ces nws txawm hais tias, Nkauj Lig, li ntawd xwb na, koj txhob yuav tus twg os. Kuv nyiam koj lawm, kuv yuav yuav kom tau koj xwb ntag. Muaj hauj lwm lawm, mus hauj lwm ib ntsis mam li tuaj saib koj. Ces nws txawm mus hu nws cov niag tub rog ces lawv txawm rov qab zam zaws rau tom uas qhov chaw lawv los nyob lawm. Ces Nkauj Lig wb lawb kiag ces wb los mus tsev. Nkauj Lig hais rau kuv hais tias, Ua cas niag ntsej muag no es hais li ntawd rau kuv, ua rau txaus ntshai heev los wb yuav ua cas no? Kuv tias, Ab, tej zaum nws lam tso dag xwb. Ntsia hom neeg no ntxim yuav muaj poj niam lawm, tej zaum lam tso dag xwb, txhob ntshai os Nkauj Lig. Wb los txog tsev ces nws txawm los tham rau nws niam nws txiv na. Ces nws niam txawm tias, Me ntxhais, cov niag neeg zoo li no na ceev faj lauj. Lawv hais li ntawd lawm, lawv yog nom yog tswv thiab, lawv hais tau lawv ua tau os. Koj puas nyiam nws mas? Tsis nyiam ces ceev faj na. Yus tsis kam yuav los lawv zij li ho, lawv muaj tub rog na. Ua yuav thaum no ua rau kuv tus hluas nkauj ces haj yam ntshai lauj. Ces nws txawm hais tias, Neeb a, yuav ua li cas na? Koj puas muaj lub tswv yim pab li cas rau kuv? Xyov ua cas thaum ntawd yuav mus ruam tag npaum li ntawd thiab tiag lawm. Nim no muab xav xav na, ruam dhau lawm yus thiaj plam nws thiab tiag. Hluas nkauj twb nug li ntawd na es hluas nkauj thiab yus sib nyiam npaum no lawm na, tsis hais tias muab nws coj kiag khiav ces tag plaub yus tau los mas. Kuv txawm tias, Yog xoom xais li ntawd ces nrhiav chaw nkaum xwb los mas. Tej zaum lawv los nyob ob peb hnub xwb, lawv mus lawm es nrhiav chaw nkaum no na. Ces nws niam los txais ntua lawm, Es me tub, yog li ntawd ces kom no Nkauj Lig lawv mus nkaum puag pem teb yeeb yog, es txhob mus pov pob lawm. Es nws mus nkaum pem teb yeeb, hnub pov cov niag ntawd mus tso mam tawm los. Ces kuv txawm tias ua li los ua li no na. Ces nws thiaj li tu nra coj nws tus niam hluas thiab nws ib tug nus lawm. Tus nus kuj tiav me nyuam hluas tsawm tsawv lawm thiab os. Lawv sib ua luag tso mus nkaum puag pem teb yeeb. Ces yus los yog tus niag hluas nraug thiab xwb ces yus kuj tsis zoo yuav mus ua lawv luag mus nyob pem thiab. Tab sis kuv yeej pheej mus nyob pem hav fab, mus nkaum pem hav zoov tiv tas lawm. Ces lawv txawm mus nyob rau pem teb yeeb ces lawv nyob hauv tsev hauv teb yeeb na. Ces hnub ntawd kuv tiv tas ces kuv mus tom tshav pob lawm, kuv ua txuj tsis paub dab tsi li na. Ces nws ntsej muag ka pis tes ntawd na, rov qab coj ib co tub rog lawv qab tuaj tom tshav pob lawm, tuaj txog tsis pom lawm. Ces nws txawm nug hais tias, Ua, tus hluas nkauj nag hmo ua cas tsis tuaj lawm, mus rau twg lawm no na? Los mus nug cov neeg ntawm tshav pob ces tus twg los tus tsis paub lawm. Ua xyov as, ua cas tag kis no tsis pom tuaj? Ces nws txawm tias tsis pom tuaj, cov hluas mus saib nram tsev soj, puas yog nws khiav mus yuav txiv lawm los tsis tau mas. Ces nws cov niag tub rog tuaj mus nug niam tais yawm txiv ntawm tsev, ces lawv hais tias, Ua, xyov nws mus nws dab tsi lawm a, tag kis no tseem nyob no, ploj lawm xwb xyov mus dab tsi lawm. Txawm hais li no na. Ces cov niag ntawd los lais ngas rau nws ces nws txawm xav zoj, Ua, tsam khiav nkaum xwb lauj. Ces nws txawm coj kiag nws cov niag tub rog ntawd rov qab lawm lauj. Ces ntshe nws mus kom lawv nrhiav lauj. Thaum no ces nws cov tub rog tig xawb nrhiav Nkauj Lig na. Yus los kuj tsis paub hais tias lawv nrhiav thiab lauj. Kuv txawm xav zoj ob nyuag nyuaj siab thiab lauj. Ces kuv txawm mus tom lawv teb ces kuv txawm mus nkaum tom hav fab soj seb ib tsam cov niag no lam tuaj no na. Kuv mus nyob nyob tod ces, o, ua cas ib pliag ces pom tuaj tiag na. Ntshe lawv mus xwb xwb lawv tej teb tej na, ces lawv tuaj mus nrhiav tom teb no lauj. Nkauj Lig lawv ces nruab hnub ces lawv nkaum nyob twj ywm pw hauv tsev teb lawm os. Ces ua cas kuv pom taug kev tuaj tom teb lauj, poob siab nthav lauj. O, cov no tuaj nrhiav tom teb lawm ntag. Yog lawv tuaj pom no lawv yuav ua li cas lauj? Xav zoj yuav khiav los mus tham qhia kom khiav nkaum, tab sis yus ho tuaj nyob ze ze ntawm daim teb lawm thiab los pob, es pom lawv twb tuaj ze ze ntawd lawm, koj tawm los mus lawv yuav pom yus thiab. O, nkaum ntsia tso seb lawv los mus ua li cas no na. Ces ua cas lawv los mus tsib rau leej, niag ntsej muag ka pis tes ntawd nrog nraim thiab. Kuv poob siab lauj, zaum no lawv pom nws zij no yuav ua cas na? Ces ua cas lawv los txog ntua ntawm tsev teb ces lawv xauj kiag nyob hauv tiag lauj. Ces cov nyuag me nyuam yaus cov nyuag thab ham ntawd tias, Yawg hlob ka pis tes, koj poj niam nyob hauv no na yag, nrhiav tau lawm os no lauj. Kuv hnov li ntawd ces kuv poob siab nthav ib ce tuag tag. Nws muab qhov rooj qhib kiag ces nws txawm hais tias, Nkauj Lig, koj ntshai kuv los? Hnub no koj khiav nkaum kuv puas yog? Ntshai dab tsi na? Hais no rau koj na, hnub no kuv yuav koj na, txhob ntshai. Tau peb cov ua nom ua tswv li no ua txiv ces hmoov zoo kawg mas. Koj puas hnov tus niam tais nag hmo hais hais mas? No ua cas hnub no tuaj tham koj tom tshav pob tsis pom koj lawm, nug ntawm tsev tsis pom ces nrhiav koj na. Nrhiav tau lawm ces yuav koj tsam no ntag. Koj txhob xav li cas na, kuv zij koj kiag tam sim no ntag os. Ces nws cia li nkag nav mus tuav nkaus kuv tus hluas nkauj tes. Ces hluas nkauj nti nthav ces nws cia li hais tias, Cov hluas, los pab tuav es muab cab mus soj. Tus no yuav tsum tau ua kuv poj niam xwb mas thiaj tag, zoo nkauj npaum no lawm na. Ces nws los ntxias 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 ces Nkauj Lig tsis kam li lauj. Nkauj Lig quaj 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 thov ces nws hais tias, Txhob quaj, koj yeej nti tsis dim lawm. Li cas los kuv yeej yuav kom tau koj ua poj niam lawm xwb ntag. Ces lawv cia li muab zij lawm tiag na. Teb zij ncaj qha los mus rau tom lawv khaib uas lawv qhov chaw nyob na. Ces kuv xav zoj tsis tau lauj zaum no na. Kuv lug kiag ces kuv khiav loo los mus rau ntawm Nkauj Lig lawv tsev. Kuv los mus qhia kiag rau nws niam nws txiv ces, o, nws niam nws txiv kuj hu kiag cov niag tij laug cov niag kwv tij tuaj ob peb leeg lawm, ncaj qha tuaj na. Ces lawv tseem tab tom muab Nkauj Lig zij ces Nkauj Lig quaj qw quaj qw ces lawv muab Nkauj Lig cab lawm. Ces cov niag niam tais yawm txiv lawv tuaj txog ntua ces nws xaj cov niag tub rog ntawd thaiv kiag tsis pub lawv mus. Ces nws los nrog lawv tham ces nws hais tias, kuv nyiam Nkauj Lig dhau lawm, thov txim, thov nej muab Nkauj Lig rau kuv, no nej yuav nyiaj pes tsawg kuv mam muab rau nej. Ces nws txiv kuj los tias, o, me tub, txhob ua li ntawm koj mas, no hais kom zoo zoo mas, wb tus ntxhais zoo siab thiab nyiam koj lawm ces wb yeej tsis khav khoob li os. Ces nws txawm hais tias, kuv yeej paub neb tus ntxhais tsis nyiam kuv na, kuv thiaj zij os. Yog tsis zij ces yeej tsis tau nws ua poj niam ho. Ces nws cia li mus thau loo hnab los ces rho loo ib leeg ib choj nyiaj rau niam tais thiab yawm txiv na. Ho cov niag uas niam hlob txiv ntxawm tuaj ntawd ces xyov nws muab nyiaj npib nyiaj hob coj los suav rau ib leeg ib teg ib leeg teg cev rau lawv xyov tsis paub pes tsawg kis li lauj. Ces nws cia li hais rau lawv hais tias, li no xwb, hnub twg tuaj ua tshoob es nej yuav yuav pes tsawg los kuv mam muab ntxiv. Es hnub no muab li no rau nej xwb na, es nej txhob xav li cas, kuv coj Nkauj Lig mus ua kuv niam yau hais li no lauj. O, yus nyob ntawd thiab mas mob siab tiag tiag li os lawv. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg tub ntxhais, nyob li zaj no kuj tsis tau tag thiab yom. Es cia kuv muab ntu ib tham xaus li no, coj nej los tos nrog kuv mloog nyob rau ntu ob seb no zaj neej neeg ntawm no thaum kawg ho yuav xaus zoo li cas. Nws yog ib zaj xwm txheej neej neeg tshwj xeeb kawg nkaus li. Es nyob zoo peb mam rov sib ntsib dua rau ntu ob. Ua tsaug nej sawv daws nawb mog.